Ya'ahowu fefu. Hewisa kabarmi, sehat? Lazima khöda talau fahikaya, so sambua hikaya nitunögu khömi ya'ia hikaya towi-towi. Tema samuza ma'ökhö fabapati ira baewa ulö. Me fabapati ira no mege no, gofu hadia zambö khö baewa ibönökhi ulö. Ba gofu hadia göi zambö khö ulö ibönökhi baewa. Ba gotalua da'ö so nawöra towi-towi. Börö me no si mane da'ö ni, me no ha sara-sara dödöra ira si fabapati si darua, tibu wangera-ngera si lö sökhi khö towi-towi, iŵa'ö hewisa akha wa tola fabali gera'era si darua da'a ni. Da'ö no mege no, tema samuza ma'ökhö möi towi-towi wangalui ö ba zinga nidanö. Me no möi ia mangalui gö mege no ni, tema falukha ira baewa. Muhede ia, "Towi, towi." Iŵa'ö baewa, "Ih, ya'ugö da'ö towi." Manö towi ya'ia. Manö baewa, "Hadia khöu da'ö?" Imane, "Möido mangalui-ngalui ögu ba zinga nidanö andre baewa." Imane no mege no towi-towi, "Izo manö bapatimö ulö." Iŵa'ö baewa, "Lö u'ila manö izo so ina hoga bongi sa'ae lö si falukhaga." Imane towi, "Tenga hadia wa'ofetado. Taina wa'ofetado andre sindruhunia ba möido mangombakha börö me hoga bongi no falukhaga ba da'ö bapatimö ulö." Imane lau, "Hadia manö niŵa'önia manö khöu?" Imane, "Sagötö wefao-faomi andre ni no manö mangosifale ndra'ugö. No manö baki khöu wa'alösö guli, ba lö ilagi ya'ine, wa i'omölö linga wa'ebolo, mane haru wakhi andrö. Börö i'o baewa andrö ba lö no ebolo-bolo, hulö mane haru wakhi. Ba töra-törana sa si mane ömö ba lö i'ila wamoroi khönia, lö i'ila wangandrö saohagölö khönia." Imane no mege no baewa, imane, "Hewisa sale no iŵa'ö da'ö bapatögu?" Imane, "Ya'ia wö, hulö si mane da'ö wanotönonia khögu. Ba lö u'ila göi na sindruhu ba. Börönia ya'odo ha niŵa'önia khögu ba awai andrö nitutunögu." Imane lau, "Akha falukhaga naha wa'ara bapatögu andrö." No ahonö dödö towi-towi no mege no, möi ia zui ihene zinga nidanö ba wangalui ulö. Mohopu ia no mege no ni ba wangalui önia. Tema falukha khö ulö. Muhede ia, "Towi, towi." Imane ulö, "Ya'ugö da'ö towi?" Imane ga'ada towi, imane, "Ya'ia wö ulö." Imane, "Hadia khöu da'ö?" Imane towi, "Möido mangalui-ngalui ögu andre wö, ba lö manö nasa nisindragu." Imane, "Oh," imane ga'ada towi, "Hezo manö bapatömö baewa?" Iŵa'ö, "Lö u'ila wö ina hoga bongi sa'ae lö falukha-lukhaga." Barö no mege no, itutunö sa'ae towi-towi. Börö wa'afökhö dödönia, imane khö ga'ada ulö, "Tenga hadia wö ulö, me hoga bongi no falukhaga ba da'ö ni bapatömö baewa. Ba ifatunö-tunö khögu ndra'ugö. Imane, bapatögu ulö andrö göi no manö mangosifade. Lö ilagi ya'i ulinia ahori mohuna-huna. Inönö nasane ge'unia, oi atarö manifu ndraru." Börö me no irongo mege no ga'ada ulö, imane, "Hewisa sa no iŵa'ö da'ö bapatögu?" Imane towi-towi, "Ya'ia ba. Ba lö manö sindruhu göi, börö ha nirongogu andre ni ba lö u'ila ufadou-dou zinangea si tebai urongo, ba börö me awai andrö niŵa'önia khögu, hulö awai andrö si tola ufakhömö ulö." Imane ulö, "Lau. Akha ibali önia i baewa. Hana no baki itutunö ndra'odo moroi furigu?" Imane towi-towi, "Lö u'ila ba ulö, ya pöti ndra'odo i zinangea iŵa'ö khögu ba ufakha khömö." Barö no mege no, mofanö towi-towi. Tema samuza ma'ökhö falukha ira baewa ulö. Börö no mege no me faoma so wa'emosi, lö fanofu. Falukha ira lasu fa'udu. Börö mege no me ulö andre ni ta'ila ulö andre ua mobiso. Ba baewa göi börö wa'alösö, lö muda, hadia da'ö, lö muda fafalia ulö. Jadi börö no mege no faoma göra. Ara mege no mowa'udu, irege faoma mate darua. Börö me no mofama mate darua, börö khöra lö fanofu no mege no. Irongo ga'ada towi-towi. Ae wa'omuso dödö towi-towi. Imane, "Ahale, No mate isi darua, lö sa'ae saingagu wangalui ögu misa ba zinga nidanö. Omuso dödö Towi-towi. Börö no mate darua-darua saingania ba yöfa ma'ulö. Ha, andrö ba hikaya da'a ni. Tuho hikaya da'a ni, sindruhunia, gofu hadia nirongoda, bi aösö tatuyu wönuda ba galizuzuda. Tasofu asakali hadia sindruhu ba natena. Na sindruhu, sinangea tola ta'atulösi, ta'atulösi baga-baga. Böi talau-lau manö ba wa'udusa. Mane da'ö göi ya'ugö si mane sotöi Towi-towi, böi agö bakha talu wama'udu niha. Böi ökhai, böi önönö-nönö manö niŵa'ö niha ba si samösa niha. Böi ödou-dou wehede niha ba böi ö'agö abakha ba döi adu domba. Börö ba wehede-hedemö tola fa'udu niha si darua irege tola mate. Ba hikaya da'a ni, ya'ia sindruhunia nasehat da'a ni untuk ba wa'aurida, böi talau-lau manö ba wa'aurida ni. Töra-töra ya'ita si mane towi-towi ba waduasa, böi tafa'udu-udu niha, apalagi si mane si fatalifusö. Börö ba wa'aurida andre terlalu penting sa'ae nifotöi fahuwusa. Jadi kadang-kadang so dania niha ketiga ifa'udu ita, tapi khöda lö fanofu. Talau-lau manö, talau fa'udu. Irege mate ita darua-darua. Ha, hulö awö andre nibe'egu hikaya ma'ökhö andre ua, gofu hadia zambö ba zi töra mibologö dödömi, böi mi'olifugö ami mi-subscribe channel da'a ni, ba mi-like, ba mi-komen. Ya'ahowu.